Hai de mo takhuk tei bukhuk song, norokno ang kok da swngnani muchungo. Norok mwtaino puji de khlai? Ang hwnkhe khlaio takhuk tei bukhuk song. Phiyaba tabuk sawi maya kho mwtai bomo hai eba nukya kho takhuk tei bukhuk song. Phiya tabukni o jorao chini Tripura hasteo mwtai manlaimani bebakno nukjago takhuk tei bukhuk song. Baksa kheba ol bwsai chuwak phegwi nai tikani mwsama hai khe mwsao. Baksa kheba chuwak pheknairokni sak kwlaima hai khe kwlaio takhuk tei bukhuk song. Abo chengra rok kubui de abo kebo sawi maya takhuk tei bukhuk song. Phiya ang nono sanani muchungo takhuk tei bukhuk song, chwng swkango bo omo hai nangnungya kwlwimungni patimungno nuklaikha. Dophani hwnkhe takhuk tei bukhuk song, chwng chini takhuk Ajit Debbarmani interview no chwng nailaino takhuk tei bukhuk song. Dophani hwnkhe takhuk tei bukhuk song, o mwtaino bo bahai khe mankha, o mwtai manbai bo tamo khlainai, kwrwi siyarokno chubano, na kwrwi siyarokno lutino, na wansarokno norwi rohorno, phaidi takhuk tei bukhuk song, chwng swlaino o kokno norok choyatwi nai tongdi. Hai, omo tamo khorang omo, phaidi takhuk tei bukhuk song, omo tamo khorang thangwi nailaino, phaidi. Nukha da, takhuk tei bukhuk song bo tong, bagwi tong. Camera khanani bagwi, ang chini khe bis takhuk tong na. Kisa mwsa silai wngya hinwi chwngno, ang tei swnglaini chini swngno. A few moments later. Dophani hwnkhe takhuk tei bukhuk song, chwng chini swngmungrokno swnglai se mano, chini mwtai mannai guru cherai bo bono mwnani hwnlai se mano. Hwnkhe nwng o kokno sawi khwnarwgadi kisa, ang oro phai sokpai jora bo, tamni bagwi nwng mwsai ma tongkha? Camera kanai hwnwi tongthokjak. Ang sok hapnai mwtai se mwsao abo. He? Mwtai rok hai khe de mwsa, tamo omo mungsa se step kwrwi bwle. Do sawi khwnardi hinkhe nwng bahai khe o mwtaino mankha? Mane kha omo, omo hai se. Ani exam gana wngna jora phuru, aphuru. He mwtairok, he mwtairok, ani khe porikha tongo, ang mungsa phano swrwngjakya, ang kiri sukha. Mwtairok, chubajagradi kisa ano, o ani mwtai, o ani God, o ani guru, o ani dap guru. Ang chubagra sini nwngno kisa. Oh, nwng o dap guru na puje, o dap nai no. Tamo hwnwi de bwswk dap rwi acting khlaiwi kwrwi siya borokni rang posa posa na pemani ang khe acting rwngni de ba. Tamo? Amoni swnamsa tongwi ang thwi paikha. Phiya o emang bo. Oi, ono mwsera, nwng swrwngma se kwrwi hinkhe tamo mana tongkha? Ang mungsa khlai maya nini bagwi. Phiyaba nwng ano pujimani bagwi nono lama dalsa phunukgano. Porikha poriksa yakardi, mungsa mana kwrwi. Tabukni o jorao jeswk nwng kwbang poridi, aswk nini rang tei jora painai. Thinani bagwi mungsa khlai manglak. Amoni bagwino jora mangna ta khlai di. Nwng ano manwi bile, ang hai khe mwtaini mungwi thinang swnamna nai. Bujikha de, mwtaini mungwi thinang swnamna nai. Je omo hai hinwi uansuknairok, bono uansukmung chaya. Ang jat kubuino emango mwtai mano. Ani sago tabukbo tongo mwtai hapjak. Bo mwtai tongsa tabuk nini sago? Bebak mwtai tongo ani sago. 30 ta mwtai tongo, 30 ta. Mung sawi khwnari lasa hwnkhe o mwtai rokni. Dap guru. He? Mane bebak no mwtai tongo ani sago, ang mung maya. Tamo kok amo mwtai wngwi mwtai ni mung maya rok amo. Ang nono tei kaisa kok swngnani muchungo. Tei khoroksa borok jani mwtai mano hwnmani abo, bok tongkha bwrwi je teibo amo. Bo hai khe dur kwlai de. Abono, abono, abono. Oh, abo. Amo hwnkhe tamo kubui de mwtai man? Amo chengra se amo. Mwtai rok hai. Omo hai rok khe. Ang naila sang der der kwlai. Au phiya non step le mwsama le mwsao na. Hwnkhe tei kaisa nangkukmani sungmung, nwng o mwtai manma bai tamo khlainai? Kwrwi siya borokno doctor ni slai phano ang thani bithi kaham tongo hinwi thoki rang chanai. Oh, Fair Factory. Tamo? Mungsaya. Akon, tamoni bagwi nini sago se mwtai kasa? Chini sago tamoni bagwi kasa ya amo? Chwngbo to mwtaino puji bile, chajak bile, hamjak bile. Norok ang puji ma hai khe puji ba dev no, mane mwtai rokno ang le kaham khlai puji wngkha, ano chajak na ta, amo bagwino ang sago mwtai habo. Aw, amo to bwswk chajak nugwi tongo, khili rogo achuk tongjago. Nono aswk jani khe sab swnam rikha hino. Omo bo da nini o mwtai swnam di. Atra bai togwi. Nini dam guru swnam di omo da. Nini sabo aswk mwtai tongkha khe jo nwng. Kong sao aswk phano se kong sao. Tamo ni sa sabrjano muchung sa. Ridi tam nangya ridi. Na nangya ridi. Ai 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 khilong ba oi khnai. Dohon ke takhuk tei bukhuk song nugwi mankha na. Tamo kha. Mic rok si pok phai mic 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 nai phai phai.